خير من دب على الثرى النبي العدناني الإبراهيمي الإسماعيلي من كثيرا. ثم أما بعد، منكم الصيام والقيام والقرآن، وبلغنا الله وإياكم ليلة القدر في هذه العشر الأواخر، وجعلنا الله سبحانه وتعالى بفضله من عتقائه من النار في هذا الشهر الكريم. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah mukadimah tadi, sampaikan doa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita, qiyam kita, siyam kita, dan juga bacaan Al-Qur'an kita. Semoga kita tergolong hamba-hamba Allah yang لم يتعلموا فقه. هذا ليس كلام، هذا كلام العلماء. أما فقه المعاملات والأقضية هذا فرض كفاية، يتعين أن يصبح فرض عين على من تلبس به، أي سيقوم بالعمل. فمن سيعمل في التجارة أصبح فقه المعاملات والبيوع فرض، أصبح فقه النكاح فرض عين، فرض كفاية. أما فقه العبادات itu memang hukumnya nanti fardu kifayah, tapi bisa nanti fardu ain bagi orang yang akan melakukan hal tersebut. Misalkan muamalah aslinya tadi fardu kifayah, tapi ketika dia mau maka belajar bikin muamalah. Orang yang belum nikah mungkin tidak fardu ain untuk belajar bab nikah, tapi begitu dia mau nikah belajar bab nikah tersebut dan yang lain. فنقول يا أحباب لا يفسد صوم من أمذى ولو كان تقبيل ملاعبة أو مباشرة، لأن كل من المذي والتقبيل بذاته لا يفسد الصيام، أي التقبيل بحد ذاته لا يفسد الصيام، والمذي بحد ذاته لا يفسد الصيام. دليلنا في ذلك أولا دليل على أن المذي مما يفسد. ثانيا أن المذي ثبت أحاديث، فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صائم ويباشر زوجته، قالت: ولكنه أملككم لإربه، يعني يستطيع أن يتحكم في شهوته حتى لا يصل للمحظور، لأن المحظور ما هو؟ إما الجماع أو المني، هذا هو المحظور. فإن كنت ضعيف السيطرة على نفسك وقد تفضي إلى نزول مني أو إلى جماع، لا، إذن هذا لا يجوز في حقك، ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. أما إن استطعت أن تسيطر على نفسك فهذا لا يمنع الصيام. وهذا من المباشرة، والمباشرة أصلها من البشرة، الطبقة الخارجية من الجلد اسمها البشرة، وهو لمس بشرة الرجل لبشرة زوجته. وأحيانا المباشرة تأتي بمعنى walaupun keluar madinya karena mencium, karena memegang, memeluk istrinya. Nah, karena hukum aslinya madi itu sendiri tidak membatalkan atau tidak merusak saum, sementara memegang, mencium istri dalam batas tertentu itu tidak sampai membatalkan saum. Dalilnya pertama, tidak ada dalil khusus yang rusaknya keluar madi. Yang kedua, madi adalah salah satu zat yang keluar dari tubuh kita, tubuh manusia, yang menyerupai, tidak mewajibkan kita untuk mandi. Yang ketiga, juga ada
radhiyallahu anha, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencium beliau ataupun meluknya atau memegangnya, padahal beliau sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi saum. Beliau adalah orang yang paling bisa menahan diri gitu. Artinya selama tidak sampai kepada yang diharamkan, apa itu sampai pun jima, maka itu saumnya. طيب، المسألة الأخرى أيضا لا يفسد القيء غلبه القيء إرادة منه حتى لو استقاء بإرادته، وهذا الترجيح، أن هناك خلاف بين العلماء في من استقاء بغير إرادته، استقاء بإرادته، من غلبه القيء أو من استقاء بإرادته. الراجح عندنا كلاهم لا يفسد الصوم. إذا نقول من غلبه القيء أو حتى termasuk tidak merusak saum adalah muntah atau menyengaja untuk berusaha untuk memuntahkan. Masalah ini yang poin yang kedua, berusaha untuk memuntahkan yang ada dalam ini memang ada khilaf, tapi yang rajih yang beliau ambil ini dua-duanya tadi, Pak, muntah sendiri atau kita yang muntahkan, itu tidak akan merusak saumnya. Akan disebutkan dalilnya. أولا يا أحباب، وهذه سنتوسع فيها الشرح شوية حتى نبين الخلاف. أولا لا يوجد دليل صحيح على أن القيء يفطر أو يفسد الصوم. وأيضا لما أخرجه البخاري ومسلم في صحيحه، ما أخرجه مسلم والبخاري في صحيحه أيضا في كتاب أو في باب الحجامة والقيء للصائم، عن عمر بن الحكم ابن ثوبان سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: إذا قاء فلا يفطر، إنما يخرج ولا يولج. مع أن أبو هريرة ورد عنه رواية أنه يفطر. نحن نذكر إذن في الرواية هذه أبو هريرة قال لا يفطر، بينما في رواية لكن الرواية الأولى لأن لها شواهد من صحابة آخرين، ابن عباس وعكرمة قالوا الصوم دخل وليس مما خرج، الصوم ما يدخل ليس ما يخرج، والقيء يخرج. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يحتجم وهو صائم. أنا أستدل الآن على القيء، لكن الحجامة سوف تأتي، لكن هذا دليل أنه ما يخرج. ثم هو صائم، نعم، ثم تركه وأصبح يحتجم بالليل، وأبو موسى يحتجم بالليل. هذا محمل بخلاف محملنا على أنهم اعتبروا أن هذا نسخ مثلا، مع أن هذا فعلهم بعد وفاة النبي. ويذكر عن سعيد وزيد بن أرقم وأم سلمة، وهؤلاء كلهم احتجموا صياما. أم سلمة من أمهات المؤمنين، ومستحيل تعمل عمل وهي صاحبة النبي صلى الله عليه وسلم ومعه وهي تعلم أنه يفسد الصوم. وقال بكير عن أم علقمة قالت: كنا نحتجم عند عائشة فلا تنهى، يعني وإحنا صايمين. ويروى عن الحسن عن غير واحد، الحسن البصري عن غير واحد مرفوع للنبي صلى الله عليه وسلم
نعم، قول النبي أفطر الحاجم المحجوم، ولكن هذا سنبين دلالته في ذلك في الحجامة حتى لا نتوسع في القيل. أما حديث معدان بن أبي طلحة الذي استدلوا به أيضا، أن أبا الدرداء أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يستدل بهذا. فمعدان قال: فلقيت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجد دمشق، فقلت له: إن أبا الدرداء أخبرني. قال: صدق، أنا صببت له وضوءه. والحديث صحيح، ولكن أخرجه أحمد والترمذي وغيره. قال الشراح جمعا بين الأدلة أن معنى هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان صائما صيام تطوع، فقاء فضعف، شعر بالضعف فأفطر. لذلك البعض رووا هذا الحديث من طرق أخرى مفسرا. ما معنى مفسرا؟ أي بيّنوا أن الصيام كان صيام تطوع، وبيّنوا أن النبي ضعف بعد القيء. والأولى أن نحكم بنجمع الطرق حتى نعرف تفسير الحديث. والعمل عند هذا، العمل على هذا الحكم عند أهل العلم، وهو أيضا حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الصائم إذا ذرعه القيء، أي غلبه القيء، فلا قضاء عليه، يعني صيامه صحيح. ولكن في الحديث قال: وإذا استقاء عمدا فليقضي. إذن استدل بهذا من قالوا على أن الاستقاء عمدا هذا يفسد الصوم، استدلنا بهذا الحديث: وإذا استقاء عمدا فليقضي. وبه يقول سفيان الثوري، وقال الشافعي وأحمد وإسحاق. وعلى العموم أن هذا حديث خبري شائي. ما معنى خبري؟ يخبر عن حالة لم يأمر النبي بأن المستقاء عمدا يفطر، ولم يبين النبي أن المستقاء عمدا فسد صيامه، فليس فيه ما يدل على الأمر بإفطار المحتجم صيامه، أو المستقي عمدا، أو المستقي عمدا. Dalil tentang orang yang mentah sengaja maupun tidak sengaja, menurut beliau kan tidak membatalkan saum. Ini dalilnya panjang karena memang disebutkan semua beberapa pendapat-pendapat seputar ini. Pertama, memang tidak ada dalil yang sahih tentang itu. Kedua, berdasarkan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam bab hijamah dan muntah bagi orang yang saum, di antaranya disebutkan dari Umar bin Al-Hakam bin Thauban mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, apabila muntah maka tidak berbuka. Karena apa? Karena sesungguhnya orang yang muntah itu adalah mengeluarkan suatu dan bukan memasukkan suatu. Nah, juga disebutkan dalam riwayat lain dari Abu Hurairah, sama riwayatnya, ini riwayat Bukhari dan Muslim. Pada riwayat lain Abu Hurairah berkata sebaliknya, annahu yuftir, malah berbuka gitu. Nah, setelah diteliti riwayat-riwayat tersebut, maka yang sahih di pendapatnya riwayat itu yang awal yang lebih sahih, bahwasanya tidak merusak atau tidak membatalkan saumnya. Nah, ini juga yang ada mendapat syahid ya dari sahabat yang lain, yaitu Ibnu Abbas dan Ikrimah, di mana mereka berkata saum itu
Artinya yang membatalkan saum itu adalah apa-apa yang masuk, bukan yang keluar. Nah, Ibnu Umar radhiyallahu anhu juga beliau itu berhijamah dalam kondisi saum, kemudian dia tinggalkan. Kemudian juga dia tetap berhijamah di waktu malam, artinya tidak di siang hari. Demikian juga Abu Musa, beliau melakukan bekam hijamah pada malam hari. Nah, sementara disebutkan juga dalam riwayat Sa'id, Zaid bin Arqam, Ummu Salamah. Nah, mereka itu semua para sahabat. Ummu Salamah salah satu ummul mukminin. Nah, mereka melakukan hijamah dalam kondisi saum siang hari. Tentu kalau termasuk sahabiyah, kalau itu memang tidak dibenarkan atau membatalkan, tentu sudah mendapatkan ilmunya dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang juga berkata Bukair dari Alqamah, kami para sahabiyah dulu berhijamah atau berbekam di dekat Aisyah radhiyallahu anha. Namun Aisyah sendiri tidak melarang kami. Juga diriwayatkan dari Hasan Al-Basri dan juga yang lainnya sampai marfu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang ada riwayat dari orang yang berhijamah tadi ketika melakukan puasa wajib harus berbuka, orang yang berhijamah maupun atau yang membekam maupun yang dibekam. Nah, kemudian para pensyarah di sini berkata kepada saya, Ayyash dalam cerita Al-A'la, dalam menceritakan kepada saya Yunus dari Hasan, yang riwayat yang semisal ini dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ditanyakan hal tersebut, beliau menjawab, "Na'am, ya." Dan kemudian beliau berkata, Allahu a'lam. Nah, ini dalam riwayat ini Nabi menjawab, jawaban Nabi na'am, kemudian jawab juga Allahu a'lam. Ini menunjukkan tentang keraguan-raguan perawi dalam meriwayatkan hadis tersebut. Bisa dilihat dalam hadis Ma'dan bin Abi Talha, bahwasanya telah menceritakan kepadanya bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam muntah, kemudian beliau berbuka. Kemudian ia bertanya atau berkata, maka aku pun bertemu dengan Sauban, yaitu Rasulullah Alaihi Wasallam di masjid Damaskus. Kemudian saya bertanya kepadanya sesungguhnya, atau berkata kepadanya, sesungguhnya Abu Darda telah menceritakan kepadaku bahwasanya Rasulullah SAW muntah kemudian berbuka. Maka Maulana Nabi tadi mengatakan, sadaq, ya dia benar, karena sayalah yang memang menyiramkan air wudhu untuknya. Ini ada hadis sahih dikeluarkan oleh Imam Ahmad dari Ad-Darimi dan juga Imam At-Tirmidzi. Nah, kalau riwayat-riwayat itu semua, jadi para pensyarah menyebutkan, jadi makna ini, makna hadis Nabi tadi yang beliau muntah kemudian berbuka, ini maksudnya adalah bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau saum tatawwu atau saum sunnah, kemudian muntah. Nah, dalam kondisi setelah muntah beliau merasa lemas, gitu. Akhirnya beliau berbuka. Oleh karenanya biasanya riwayat dalam hadis-hadis yang meriwayatkan tentang kisah ini umumnya hadisnya bersifat mufassar, yang memang menceritakan secara rinci, dijelaskan sesuai dengan penjelasannya. Nah, yang diamalkan oleh para ulama ahli ilmi itu adalah hadis Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya orang yang berpuasa apabila muntah maka tidak ada qada baginya. Demikian juga apabila dia berusaha muntah dengan sengaja. Nah, di sini namun apabila muntah dengan sengaja maka hendaknya dia mengqadanya. Nah, dari hadis ini atau riwayat ini diambil kesimpulan atau pendapat yang dalam madhabnya, yaitu oleh Sufyan Ats-Tsauri, Imam Asy-Syafi'i, Ahmad, Ishaq, dan mungkin yang lain juga ada. Nah, secara umum kalau dilihat dari sisi
riwayat maupun matannya tadi, ini hadisnya sifatnya khabari, ya, kabar, berita, cerita, bukan insya'i, bukan bentuk perintah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dalam hadis ini atau riwayat ini tentu tidak ada perintah atau yang menunjukkan perintah secara khusus untuk berbuka bagi orang yang berhijamah bekam tadi ketika saum, atau menunjukkan tentang rusaknya saum orang yang berhijamah maupun orang yang muntah tadi. كما قلنا في القيء نقول أيضا في الحجامة. لذلك العلماء أو حتى كما رأيتم البخاري جمع ما بين أدلة الحجامة والقيء سويا. نقول أنه لا يفسد الصوم الحجامة في نهار رمضان. طيب، هذا بخلاف من قال أنه يفسد بسبب رواية الحديث أفطر الحاج والمحجوم. وأفطر الحاج والمحجوم هو معلق في صحيح البخاري من معلقات البخاري، باب الحجامة والقيء للصائم. ولكن العلماء على أن هذا يراد به ما سيؤول به الحال. سيفطران في الغالب، سيفطران. مثال على هذا، وكان النبي هذا يتكلم هذا الأسلوب كثيرا، كقول النبي صلى الله عليه وسلم مثلا: من جعل قاضي فقد ذبح بغير سكين. يعني أنه تعرض للذبح. هل معنى ذلك نكون قاضي خلاص مات؟ يعني حمل أوزار، يعني وكأنه قتل من كثرة الأوزار. لماذا؟ لأنه قد يظلم، قد يلتبس عليه أمور، لكن قد يكون. لكن في الغالب أغلب القضاة يتساهل في الأمور، لا يتحرى في الأمر، لا يتثبت، قد تغلبه الأهواء فيقضي بغير الحق، هذا ذبح نفسه. لكن هذا ليس شر، هذا ما قد يؤول له الحال. فكذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: أفطر الحاج والمحجوم. في شرح الحديث أخذ بظاهر الحديث أحمد وقال أنه الحجامة تفطر قولا واحدا، لكن الجمهور حملوه على أنه منسوخ، وبقية العلماء على أنه يخاف عليهما حاجة المحجوم يؤدي هذا الفعل إلى الإفطار. فالمحجوم قد يؤدي إلى الإفطار سوف يضعف. وأما الحاجم فلأنه قد يخاف أن يدخل الدم في جوفه. إذن هنا نستلزم أن نعرف كيف كانت الحجامة تفعل على عهد النبي، لم تكن مثل أيامنا هذه. الحجامة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يأتوا بقرن ثور أو بقرن تيس، فالقرن مجوف من الداخل ويفتحه ظهره، فيضع الحجام القرن على المحجوم ويشفط بفمه. الآن لم يعد هذا الأمر موجود، إما بآلة الشفط أو بإحراق الورق، نظام التقليدي. هذا مفهوم الحديث. وقال ابن حزم: صح حديث أفطر الحاجم والمحجوم، لا خلاف أنه صحيح، لكن وجدنا، وابن حزم هذا صراحة يعني رجل محقق قوي جدا، قوي جدا، ومن المذهب الظاهري نعم، لكن مذهب أهل السنة والجماعة، لكن في المسائل التي لا خلاف عليها قوي جدا. قال: وجدنا من حديث أبي سعيد أرخص النبي صلى الله عليه وسلم في الحجامة للصائم، واسنده صحيح أيضا، فوجب الأخذ به، كلام ابن حزم، لأن الرخصة تكون بعد العزيمة. يعني حتى لو أفطر الحاجة المحجوم على فرض إنها عزيمة ونهي، أصبح حديث أبو سعيد رخصة، والرخصة تأتي بعد عزيمة، فدل على نسخ الفطر بالحجامة سواء كان حاجما أو محجوما. أقول
وهذا كلام محمود. والحديث المذكور الذي ذكره أخرجه النسائي وابن خزيمة والدارقطني، وهو عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم في القبلة والحجامة للصائم. وبدليل آخر، بدليل وهو وضح المسألة وحلها، حديث ثابت البناني قال: سئل أنس بن مالك: أنتم تكرهون الحجامة للصائم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: لا، إلا من أجل الضعف. إذن هذا بين علة الحكم، خوفا من أن يضعف الحاجم أو يفطر المحجوم. وهذا صحيح البخاري، وأيضا يضاف لها أدلة ما ذكر. Poin berikutnya tentang hijamah. Yang beberapa ulama terkait dengan hijamah dan muntah tadi itu dihukumi sama, karena sama-sama mengeluarkan sesuatu dari dalam tubuh kita. Intinya orang yang berbekam itu tidak membatalkan atau merusak saumnya. Dalilnya ya banyak. Pertama, ini merupakan pendapat yang berbeda dengan orang yang mengatakan itu merusak saumnya. Mereka mengambil hadis sabda Nabi SAW, orang yang membekam dan yang berbekam harus berbuka. Nah, ini memang hadisnya sahih, masuk dalam mu'allaqat Imam Bukhari dan bab hijamah qaid dan bagi orang yang saum. Akan tetapi ini hadis ini dilihat dari akibat akan terjadi dari akibat berbekam tersebut. Kenapa? Karena umumnya orang yang berhijamah itu ini kan karena umumnya dia menjadi lemah karena darahnya berkurang, maka dia bisa berbuka. Demikian juga yang nanti yang membekam, karena nanti antara mungkin bekam zaman dulu dengan sekarang. Nah, ini hadis orang yang wajib berbuka bagi orang yang membekam dan yang dibekam itu. Ini perkataan atau sabda Nabi begini: barang siapa yang dijadikan sebagai atau diangkat sebagai hakim, qadhi, itu disembelih tanpa pisau. Itu dia sama orang disembelih tapi tidak pakai pisau gitu. Loh, apa maksudnya gitu? Karena ini apa kita nggak boleh menjadi, ya tentu boleh, tapi memang kenyataannya ketika ada orang yang jadi hakim kemudian dia berbuat zalim, tidak melaksanakan kewajibannya, maka itu sama saja dengan menjerumuskan diri sendiri tadi, siap disembelih itu tadi. Kira-kira seperti itu. Sama artinya orang yang berbekam tadi, sama-sama yang membekam nanti bisa batal, yang berbekam juga bisa batal, kira-kira begitu. Nah, kemudian umumnya orang yang berbekam maupun yang bekam tadi itu memang tadi perbuatan tersebut artinya bisa mengajak buat keduanya bisa menjadi berbuka. Kenapa? Pertama, orang yang dibekam dikhawatirkan dia menjadi lemah. Orang yang membekam itu dikhawatirkan akan masuk ke dalam mulutnya rongga atau ini sebagian dari darah yang dibekam. Karena bekam di zaman dulu itu biasanya pakai tanduk sapi atau tanduk kambing gitu. Nah, ini setelah tusuk jarum dilukai itu disedot gitu.
Nah kalau disedot ini kan memungkinkan untuk bisa sedot ke mulut dan masuk, kan untuk bisa menjadi berbuka. Kira seperti itu. Nah kemudian Ibnu Hazm berkata, secara riwayat memang sahih hadis tentang aftarul hajim wal mahjum tadi. Ini nggak diragukan Ibnu Hazm. Tapi kami mendapatkan ada riwayat lain gitu tentang masalah ini. Jadi Ibnu Hazm tadi dari mazhab Az-Zahiri, beliau termasuk juga di ulama, termasuk juga sudah ulama ahlu sunnah yang beliau begitu teliti penglihatannya terhadap hadis-hadis tadi. Beliau mengatakan kami mendapatkan ada hadis Abu Sa'id bahwasanya Nabi SAW telah memberikan rukhsah bagi orang yang berhijamah saat berpuasa. Nah sanadnya ini sahih, maka wajib untuk mengambil riwayat ini juga, karena sebenarnya rukhsah itu setelah yang ditekankan dulu ya, masih itu diberikan berarti rukhsah. Ini juga menunjukkan orang yang diharuskan atau dianggap wajib berbuka itu bisa saja dinaskhkan, dihapus dengan riwayat Abu Sa'id ini tadi. Nah, baik itu orang yang membekam, yang dibekam. Kemudian kami katakan hadis yang itu oleh yang riwayat dari Abu Sa'id tadi itu dikeluarkan oleh Imam An-Nasa'i dalam kitab Al-Kubra, dan Imam Ad-Daruqutni dalam kitab Sunannya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri, ia berkata, Rasulullah SAW telah memberikan rukhsah bagi orang yang atau mencium, dan juga dengan dalil hadis Thabit Al-Bunani, ia berkata, Anas bin Malik ditanya tentang suatu saat Anas bin Malik ditanya, apakah kalian itu membenci atau tidak menyukai hijamah bagi orang yang bersaum di masa Nabi SAW? Maka Anas bin Malik menjawab, enggak, kita tidak sukanya itu karena dia khawatirkan orang yang berbekam tadi menjadi lemah atau lemas. Nah ini merupakan hadis yang sahih yang dikeluarkan Imam Bukhari, dan juga dalam masalah ini bisa juga kita rujuk kepada dalil tentang muntah itu tadi. تمام. بعد الحجامة نقول يا أحباب وعليه إذا قياسا على الحجامة مسألة معاصرة الآن، لا يفسد صيام سحب، سواء سحب دم للتحاليل والذي يقوم عمل تحاليل طبية أو حتى للتبرع مثل الحجامة أو لغير ذلك، ولو كان كثيرا، بشرط شريطة أن لا يضعفه، فإن كان يضعفه أفطر من باب خشية الهلكة والمشقة وعليه القضاء، والله أعلم. وأفتى بذلك من المعاصرين ابن عثيمين وابن باز رحمهم الله. Nah, dari hukum tadi hijamah itu tadi kan kontemporer sekarang, yaitu tidak bagi orang yang diambil darahnya, baik untuk tes lab ataupun untuk donor darah. Karena apa? Dengan meskipun banyak syarat itu, jangan sampai dia lemas yang menyebabkan dia celaka atau sakit dan seterusnya, tambah berat. Maka kalau dia sampai lemah gitu, maka ini
harus wajib berbuka dan wajib bayar qada. المسألة الأخرى لا يفسد صوم من طريقه ذباب مثلا، الطريق دخل ذباب فابتلعه، ما هو حال فدخلت جوفه وهو نائم لا يشعر بنفسه، فرزق، دخل برص مثلا، دخل شيء وأكله وابتلعه، لا شيء عليه لأنه نائم، وذكرنا أدلة الخطأ. Nah, demikian juga tidak merusak puasa akibat suatu benda atau hewan atau lalat, misalnya nyamuk yang ke mulut kita telan. Kita pada saat kita tidur, baik itu hewan ataupun makanan minuman. Karena apa? Karena kita tidak sengaja untuk melakukan itu. كذلك يا أحباب مسألة معاصرة لا يفسد الصيام تطاير الدقيق الذي يعمل في مطاحن الرز أو الذرة أو الدقيق أو مصانع البن القهوة مثلا، فهذا يتطاير إلى فمه وإلى أنفه، هذا الغبار المحمل بالدقيق أو القهوة وهو مفطر بإذن الله. المرأة وهي تطبخ في البيت يتطاير إلى تستنشق الطعام والزيت وهذا مفطر، هذا لا يفسد الصيام إن شاء الله بإذن الله. كذلك عمال المصانع، لماذا؟ لعدم تعمد الاستنشاق، عدم التعمد، ثم أنه من اليسير المعفى عنه، كذلك أنه عمل في حاجة له، يعني الزوجة لك الإفطار، يعني لا تجهز لك الإفطار، العامل إذن أولا أنه لم يتعمد، ثانيا قليل معفو عنه، ثالثا العمل. تفضل. Nah, berikutnya tidak merusak benda-benda yang seperti debu gandum ataupun kopi ataupun apa, bau aroma masakan sayuran ataupun di pabrik tadi yang masuk ke dalam hidung kita atau mulut kita, karena semua tadi tidak disengaja nyedotnya stinsyak tadi, dan juga tidak, sebenarnya kita tidak menyengaja untuk melakukan itu. Kemudian yang ketiga itu sesuatu yang sedikit dan المسألة الأخرى لا يفسد الصوم، لعل تقريبا سئلنا هذا السؤال من قبله، لا يفسد صوم من تمضمض أو استنشق، وهو يتمضمض أو يستنشق فوصل الماء إلى حلقه، فهذا لا من تعمده إيصال الماء إلى الجوف، ولكن انتبهوا جيد، إن بالغ في الاستنشاق متعمد، إن بالغ في الاستنشاق متعمد يذكر صوم فوصل الماء إلى جوفه أفطر، هو الإفطار لكنه تعمد المبالغة، الظن أنها سوف جوف، المبالغة سنة لكن في غير الصيام. وهذا يا أحباب أن المبالغة قد تفضي إلى دخول شيء الجوف. وحديث لقيط بن صبرة الذي يستدلون به على استحباب المبالغة في الوضوء وفي الاستنشاق والوضوء هو في ذاته استثنى الصائم، الله وإذا استنشقت فبالغ إلا أن تكون صائما، إذن لا رخصة في الصوم والحديث صحيح. Masalah berikutnya, tidak merusak saum orang yang berkumur-kumur atau istinsyak, kemudian airnya masuk sedikit ke dalam tenggorokan kita atau dalam. Nah, ini karena tidak disengaja
maka dalam kondisi tidak disengaja tidak membatalkan atau merusak saumnya. Akan tetapi, Ikhwan, kalau dia menyengaja untuk melebihkan kumur-kumurnya atau istinsyaknya tadi, dia sengaja tadi, yang kedua dia ingat memang kondisinya sedang saum, kemudian ternyata airnya sampai masuk ke dalam tenggorokan tadi, maka dia sudah berpuasa, tidak berpuasa, puasanya batal karena menyengaja untuk berbuka, untuk bermubalaghah tadi, untuk melebihkan tadi. Nah, ini dia wajib bayar qadha. Nah, dalilnya adalah sebenarnya satu, dalilnya sama dengan perintah sunnah untuk bermubalaghah dalam kumur-kumur maupun istinsyak tadi. Tapi padahal di situ jelas, kecuali dalam perintahkan kita untuk memperhatikan wudhu, kemudian menyela-nyela jari jemari. Kalau kamu beristinsyak, masukkan air ke dalam hidung, maka silahkan dilebihkan, kecuali kalau dalam kondisi sedang berpuasa, maka jangan. نقول يا أحباب مجملا بعد الانتهاء أنه لا يفسد صوم من فعل شيئا مما يفسد الصوم التي ذكرناها طالما كان خطأ أو نسيانا أو مكرها. نحن فصلنا هذا مجمل الآن، المسائل سوف تكون كثيرة. لا يفسد صوم من فعل شيئا من مفسدات الصيام خطأ أو نسيانا أو مكرها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. Nah, tadi yang kita sebutkan di atas itu semuanya adalah hal-hal yang dapat merusak rinci bagaimana. Nah, sekarang kalau kita melakukan salah satu dari hal-hal yang di atas tadi yang dapat merusak saum kita, tapi kita melakukannya karena nggak tahu, karena lupa atau dipaksa, maka ini tidak merusak saum kita. Berdasarkan dalil tidak dicatat sebagai dosa atau pahala bagi umat karena kesalahan, karena lupa atau karena dipaksa. وأخيرا هناك مسألتين حتى نفرق فيها بين غلبة الظن والشك. انتبهوا جيدا، يظهر أن هما متشابهتين لكن يختلفوا في المسائل الفقهية. لا يفسد صوم من أكل غالبا على ظنه غروب الشمس ثم تبين له عدم غروبها. إنسان غلب على ظن الغروب فأكل، غلب على ظنه، لم يشك سواء بتوقيت أو كانت الساعة مثلا فيها خطأ، وجد الساعة مثلا الساعة 6:30 ثم بعد أن أكل وهو معتمد على الساعة مثلا ولا يعتمد على الأذان، ثم بعد ذلك تبين له أنه مخطئ، المهم غلب الظن ليس شك، ثم تبين له عدم غروبها، هذا يتم صوم إلى أن يتأكد من الغروب. فالراجح صحة الصوم. ولكن المسألة الثانية، يفسد صوم من أكل شاكا في غروب الشمس. هو شاك، طب غربت أم لم تغرب؟ طب الأصل اليقين، اليقين أنك ما زلت صائم، والقاعدة أن اليقين لا يزول بالشك. إذن يحرم عليك الفطر حتى تتأكد من الغروب. هذا يختلف عن هذا، حتى لا يظن بعض هذا مثل هذا، لا، وهذا يترتب عليه مسائل تعبدية. غلبة الظن كاليقين، لا يبنى بل يرجع للقاعدة الأصلية، اليقين ما زلت إلى أن يأتي دليل أن الشمس قد غربت. أنا تعمدت أن أذكر هذا لأنه يلتبس على البعض، الشك وغلبة الظن. Baik, terakhir dalam masalah ini yang juga penting, ini karena hukumnya nanti berbeda antara orang yang memiliki zon
yang lebih besar karena mendekati yakin dengan orang yang masih syak atau ragu-ragu. Kalau mungkin untuk tingkatan memang udah 100% itu udah ilmu atau yakinnya. Jadi kurang dari itu sampai ke 50 itu sudah zonnya yang lebih besar. Nah, mendekati yakin. Kalau masih 50-50 itu syak. Nah, bagi orang yang keyakinannya sudah kuat gitu, prasangkanya, perkiraannya sudah sangat lebih daripada tadi akan kebenarannya, kecondongannya terhadap itu. Ketika dia makan atau minum, prasangkanya sudah memastikan ini sudah terbenam matahari, sudah maghrib, dia makan atau minum. Ternyata belum, maka yang seperti ini tidak merusak, tetap sah. Kenapa? Karena donnya tadi lebih besar. Nah, berbeda dengan orang yang ragu, syak. Kalau yang ragu-ragu antara sudah terbenam atau belum, ini jelas masih 50-50 tadi. Jadi ini kalau berbuka, makan atau minum pada saat itu, maka puasanya rusak. Kalau yang sudah golap zon tadi, dia sudah tidak wajib qadha, puasanya sah. Nah, karena kaidah kita harus dalam ibadah ini harus disertai dengan keyakinan. Sementara yakin itu tidak bisa dihilangkan dengan keraguan-raguan. Oleh karenanya selama masih ragu, maka kalau melakukan makan atau minum ini batal, karena yang yakinnya itu kita masih puasa. Sementara udah terbenam matahari atau belum, itu kita masih ragu-ragu, maka harus tinggalkan yang ragu tadi. Kalau makan dan minum, sekali lagi membatalkan puasa dan wajib bayar. دليلنا على ذلك يا أحباب أن الذي أفطر بغلبة الظن له، يعني هو أفطر وهو يعتقد أن هذا هو الصحيح. إذا هو أخطأ بجهالته بالحال. يأمر النبي صلى الله عليه وسلم عدي بن حاتم الطائي بالقضاء لما جعل تحت وسادته حبل الأبيض وحبل الأسود، وأكل حتى ميز العقال الحبل الأبيض من الحبل الأسود، هو ظن أنه الحبل يعني العقال. وظهر الرواية أنه فعل هذا بعد طلوع الفجر. كذلك يؤكد هذا ما روته أفطرنا في غيم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، في غيم فلم يروا الشمس وغيم شديد، فظنوا أن الغروب قد حل وغلب على ظنهم ذلك فأفطروا. قال ثم طلعت الشمس، زالت السحب، رأينا الشمس. ولم تذكر أسماء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالقضاء. إذن اعتبر الصيام صحيح وأتموا صيامهم. وقول ابن عباس رضي الله عنه: أحل الله لك الشراب لا تشك، وهذا في حال إن كنت مفطرا. إذن بمفهوم المخالفة العكس، إذن يحرم عليك الفطر طالما أنت صائم إلى أن يثبت جواز الفطر. وهذا أيضا قياس على عدم إعادة الصلاة لمن اجتهد في القبلة وصلى إليها ثم تبين خطأه. أنت اجتهدت على القبلة ثم صليت بعد اجتهاد، بعد أن صليت تبين أن القبلة خطأ، لا إعادة عليك. هذا قياس، يعني أدلة بالقياس وأدلة بالاستدلال. Dalilnya karena orang yang berbuka tadi atas dasar wala betul ini baginya itu adalah keyakinan, suatu yang yakin bagi dirinya, walaupun bagi orang belum kan, tapi baginya yakin. Maka dalam kondisi seperti itu, ini bisa saja dianggap seperti orang yang beribadah tapi salah gitu. Oleh karenanya dalam kondisi seperti ini tidak diperintahkan untuk qadha oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Juga para sahabat ada yang mereka saat tidur, nah kan dulu ketika turun ayat saum itu salah satunya tadi sampai kalau boleh makan dan minum sampai terlihat bisa membedakan antara benang putih dengan benang hitam. Nah, para sahabat
kayak membuat tali, gitu. Naruh tali atau benang tadi di bawah bantalnya. Mereka kemudian makan, minum sampai mereka bisa membedakan mana nih benang putih, mana yang benang hitam. Nah, secara kalaupun mereka dalam kondisi tertentu ini nggak bisa membedakan, padahal itu sudah terbit fajar gitu. Nah, boleh saja mereka bisa salah. Nah, juga ada riwayat dari Asma, dia berkata, kami berbuka pada hari yang mendung gelap di masa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Berbuka karena sudah gelap. Nah, ternyata buka di sini ada fil lail. لا أفطرنا في يوم غيم السحب كان هناك سحب Iftar. فظنوا أن الشمس غربت فأفطروا. Jadi berbuka ya. Nah, dianggap gitu hilang, terbit muncul mataharinya. Nah, Asma sendiri tidak menyebutkan bahwasanya mereka diperintahkan untuk qada oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Demikian juga ada perkataan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, menghalalkan kepadamu makan atau minum selama kamu tidak ragu, pada saat kamu sedang ragu, tidak ragu lagi. Jadi kalau sedang kondisi tidak berpuasa, kita kan boleh makan, boleh minum, boleh makan. Nah, boleh makan itu nanti ada batasnya. Kalau sekarang, misalkan ini malam kan boleh makan, boleh minum. Ini nggak ragu. Tapi begitu sudah sampai waktu yang meragukan, nah ini harus berhenti. Nggak boleh makan lagi. Nah, mafhum mukhalafahnya, malah sebaliknya. Kalau kita sekarang dalam kondisi puasa, berarti nggak boleh makan waktu yang kita yakin. Sampai begitu datang waktu yang meragukan ini, maka kita harus bangun dengan keyakinan. Masih ragu, masih nggak boleh. Tapi kalau sudah nggak ragu, udah pasti masuk yang tidak boleh yang boleh dibolehkan kita untuk berbuka, maka boleh berbuka. Nah, ini juga dikiaskan dengan orang yang berijtihad, sholatnya sudah nyari kiblat, arah kiblat, sudah sholat kemudian ternyata salah, ini nggak perlu lagi mengulang sholatnya. بهذا نكون قد انتهينا من الفصل الباب الرابع مفسدات الصيام. لكن سنقرأ التاسع باب الاعتكاف، ثم ليلة القدر، بعد ذلك نكمل إن شاء الله كتاب الصيام. أرى في هذا القدر كفاية. تقبل الله منا ومنكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.